Ragnar le fou n'est pas mort et a fait semblant sur les réseaux sociaux et s'est pointé à son enterrement en hélicoptère et je t'en parle dans cette vidéo. Comme vous avez dû le voir sur les réseaux sociaux dernièrement, il avait fait une dernière vidéo avant d'être déclaré mort. Ça avait énormément attristé les gens, tout le monde était triste de sa mort, etc. Il y avait carrément eu une vidéo de son cercueil. Sauf qu'aujourd'hui, le jour de son enterrement, une personne qui était présente à son enterrement a filmé comme quoi il est arrivé en hélicoptère à son propre enterrement. Donc je vous pose directement la question, est-ce que vous trouvez ça normal de faire ce genre de blague? N'hésitez pas à me le dire dans les commentaires. Parce que franchement, t'imagines, c'est quelqu'un de proche de toi. Tu dois être au fond de ta vie. T'imagines qu'il a même ses enfants pensé qu'il était mort. Je sais pas, c'est horrible de faire ça. Pour moi, c'est la pire chose que tu peux faire à quelqu'un. N'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires.